Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir árshátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Komið sæl og verið velkomin í Suðurnesja Magasín. Við bjóðum ykkur splunkunýtt efni í þætti vikunar. Við heimsækjum nýtt Marriott 150 herbergja hótel rétt við flugstöð Leifs Eiríkssonar sem bíður eftir fyrstu gestunum. Eigendurnir segja að þetta sé árangur úr skemmtilegu Suðurnesja verkefni. Í lok þáttarins sjáum við skemmtilegan fjarflutning sönghópsins Vox Felix á Suðurnesjum á fallegu lagi Magnúsar Kjartanssonar Þakklæti. Nýtt Marriott hótel hefur risið efst á Aðalgötu í Keflavík undanfarið 1,5 ár, rétt við gatnamót Reykjanesbrautar, þar sem flugstöð Leifs Eiríkssonar blasir við. Framkvæmdin hefur verið frekar mögnuð og óhætt að segja að framkvæmda hraðinn hafi verið mikill. Á hótelinu sem stálgrindar hús og byggt með nýrri tækni, eru 150 herbergi en þau komu tilbúin í einingum með flutningaskipi í fyrrasumar. Þeim var skipað upp í Helguvík á meðtíma og púslað í bygginguna á aðeins 3 dögum. Undanfarna mánuði hefur loka frágangur staðið yfir. Frændsystkinin Ingvar Eyfjörð og Rósa Ingvarsdóttir stofnuðu fyrirtækið Aðaltorg og hófu þetta ævintýri með því að kaupa Alex gistiheimilið sem alveg við nýja hótelið. Þeim leið strax vel á umhverfið, sérstaklega Móan, og úr varð þessi hótel hugmynd. Þau náðu samningi við Marriott hótelkeðjuna sem svo stærsta í heimi og þeim tókst líka að fá sterkan fjárfesti með sér og síðan fleiri í hluthafahópinn. Nú bíður glæsilegt hótel eftir ferðamönnum. Segðu okkur fyrst, hvernig var þessi hugmynd til að fara að byggja stórt hótel og svæði hérna með ýmsu fleiri rétt hjá flugstöðinni? Það verður þannig til að við Rósa, við erum að skoða verkefni. Ég var að koma heim til landsins frá Þýskalandi og við vorum að skoða verkefni sem hentuð inn í samfélagið okkar og getur verið svona ígildi samfélagsverkefnis og við fengum þetta tækifæri að fjárfesta í Alex gistiheimilinu og sáum tækifærin í Móanum, vestur af gistiheimilinu. Einn af þeim fjárfestum sem kom með okkur, hann hafði gengið Móan og þegar hann tók ákvörðun að taka þátt þá sagði hann jafnframt að við þyrftum að vanda okkur þar sem að enginn hafði hreyft við þessu móa hérna upp við alþjóðaflugvöllinn og við tókum ákvörðun það að gera þetta með þessum hætti, að fara í fasa 1 með bensinstöðina eða eldsneytisstöðina og svo í fasa 2 að byggja þessa byggingu sem þá hótelbygging og svo í fasa 3 að fara aðeins lengra og bæta við smáur verslun. En var þetta alltaf strax hugmyndin í upphafi að byggja stórt hótel í samvinnu við erlenda keðju? Sáu þið mikla möguleika í ferðaþjónustuna á Íslandi? Já, við sáum mikla möguleika í því og við fundum strax fyrir eftirspurn frá erlendu keðjum. Staðsetningin einstök. Við erum hérna eins og ég segi innan flugvallarsvæðisins. Það skipulagið var ekki fyrir hendi þegar við lögum á stað, þannig að við höfum tiltölulega autt blað að vinna með og fengum erlendar ráðgjafa hérna til okkar og til þess að hjálpa okkur að móta og mynda þessa framtíðarsýn sem við erum núna að byggja á. Og það var sá ferill allur var bara mjög áhugaverður. Það mjög gaman að geta unnið frá grunni. Já, hér erum við komnir inn í hverfi sem núna svona framtíðar uppbyggingasvæði í svona þessu nær umhverfi flugvallarins. Og flugvöllurinn hefur verið með sitt masterplan, þar sem að við, og það ábyrgð okkar hérna sem erum í þessu umhverfi að taka þátt í uppbyggingunni og þessum innviðum sem að flugvöllurinn þarf á að halda. Og við Rósa vorum að skoða bara framtíðarsýn flugvallarins og horfa á Airport City eða flugvallarborgina og svona hvernig við getum staðsett okkur innan þess og það að setja upp torg, svona verslunartorg eins og við erum að gera með Aðaltorgi, með hóteli og þjónustu sem að tengist ferðamönnum og tengist svo nær samfélagin okkar í Reykjanesbæ og hinum sveitarfélögunum, að þá vorum við svona að taka þátt í þessari uppbyggingu.
Þannig að þið ekki bara að tala 150 herbergja hótel og vera þannig í ferðaþjónustu, þið að tala torgirna sem að verður með verslanir og meðal annars stóra maturverslun, það eins og þú sagðir komið eldsneytistöð, bensínstöð og þannig að þið að horfa á þetta í svona, hvað ég að segja, í mjög víðu samhengi. Við einsettum okkur í byrjun að horfa ekki til 3 til 5 ára eins og sum fjárfestingaverkefni, heldur bara að horfa fram í tíman og horfa næstu 30-40 ára og sjá svona hvernig þetta svæði getur þróast og við höfum trú á því að þetta svæði getur orðið miðjan í svona framtíðar þróun og uppbyggingu á flugvallarborginni og þjónustu við flugvöllin. Þannig að þið hefur mikla trú á svæði sem nálægt flugstöð og flugvelli. Við höfum gríðarlega trú á því að við sjáum það bara á erlendis og í þeim svona alþjóðaflugvöllum sem eins og þeir hafa þróast það þróast mikið nær umhverfi og verður mikil uppbygging í kringum flugvelli sem eru með ákveðin massa af flugi og við höfum mikla trú á því að Keflavíkurflugvöllur verði það áfram og haldi áfram að byggjast upp. Nú kostar þetta sitt og hvernig hefur það gengið að fá fjárfesta með og síðan er þetta mikil happafengur að fá svona stóran aðila eins og Marriott í lið með sér? Já, Marriott er fyrirtæki bara af annarri gerð. Það fylgir Marriott mikið lagi og mikla kröfur. Það er gaman að standast þær kröfur af því að þú sérð það í gæðunum á þjónustunni og infrastruktúrinu sem þú ert að byggja upp að Marriott skilar sínum vörumerkjastaðli inn í alla vegferðina. Það er bara óviðjafnilegt að hafa svoleiðis og þeir hafa komið inn í þetta með líka mjög skemmtilegum hætti, komið á óvart, þeir eru mjög nánir verkefni og taka þátt í því. Við erum með frábæran hluthafahóp sem hefur stutt við baki okkur, þetta eru auðvitað svolítið sérstakir tímar og við búin að fara í gegnum mjög sérstakir tíma á þessu svæði. Þannig að hluthafahópurinn hefur staðið mjög þétt að þessu og hefur mikla trú á verkefninu og svo Landsbanki Íslands hefur staðið að fjármögnuninni og þeir hafa staðið mjög þétt við okkur og tekið þátt í þessari vegferð. Þetta er þróunarverkefni. Þetta er þróunarverkefni af margan hátt. Við erum með nýja byggingatækni sem byggir á einingarlausn. Einingarnar herbergin í rauninni komu í einingum með skipi inn í Helguvík í sumar og komu frá Kína eftir 20.000 km ferðalag. Og þannig að við erum með nýja byggingatækni sem í rauninni stálgrindarhús. Síðan erum við með, vorum að byggja upp þennan móa, þetta var mói áður en við byrjum og það er nýbreytni í því að hefja þessa vegferð sem að flugvallaborgin er. Og þannig að það var heilmar sem þurfti að ganga upp og þetta var samstillt átak og það var Landsbankinn stóð þétt við okkur. Hluthafarnir stóðu þétt við okkur, bæjaryfirvöld stóðu þétt við okkur. Þannig að þetta er samhent átak að koma þessu upp. Og þið hefur lagt mikla áherslu á að vinna þetta með heimamönnum, iðnaðarmönnum og verktökum og slíku. Hér hefur verið mikill fjöldi fólks að vinna núna undanfarna mánuði. Já, við erum búin að vera með þetta frá 60 og upp undir rúmlega 100 iðnaðarmenn á svæðinu. Og eins og við erum samfélagsverkefni. Þetta verkefni fjallar í raun það að koma okkur Reykjanesbæ og Suðurnesjunum á korti í rauninni að ákveðnu leyti. Við viljum vera hliðið inn í landið og hliðið út úr landinu og við lögðum upp með það í byrjun að reyna eftir fremsta megni að nýta eingöngu þessi fyrirtæki sem eru starfandi á svæðinu. Ingvar segir að hluti af því að þetta sé samfélagslegt verkefni og fjárfesting, þá hafi þau lagt áherslu á að fá aðila á Suðurnesjum í samstarf, verktaka og iðnaðarmenn og fyrir stuttu síðan réðu þau 40 manns í vinnu við hótelið. Þau réðu hótelstjóra í samráði við Marriott en hann kemur frá Hollandi. Þá hefur lykil fólk í ýmsum stöðum verið með þeim frá upphafi. Og jákvæðnin í hávegum höfð? Andinn? Ég held að í hávegum höfð, þetta var svolítið típist Suðurnesja verkefni. Menn tóku sig saman, þeir
Ég held að þeir trúðu á verkefnið, þeir trúðu á staðsetninguna og það sem við vorum að gera, tóku fullan þátt allir sem einn og það er búið að vera alveg lygileg samheldni í hópnum. Það er búið að vera, það eru búin að vera fjölmargar áskoranir sem við höfum tekist á við, en þær hafi verið leystar og allir sem einn held ég hafi lagt til í lausnirnar. Þannig að það er búið að vera meiri háttar stemming. En þú talar einingahús, ég sem ef ég kæmi hérna inn sem viðskiptavini, ég gerir mér engan grein fyrir því ég er búinn að skoða hótelið, hvernig það er gert beint. En er þetta hagstæðari bygging, fjárhagslega séð að gera þetta svona? Við gerum þetta miklu skemmri tíma heldur en hefðbundi byggingaaðferð. Þannig að það munar svona ári þar. Þannig að bara þar er þetta hagkvæmara. En svo, já, þetta er hagkvæmt. Við þurftum að leggja út í talsverðan þróunarkostnað við að kynnast þessari byggingaraðferð. En við sjáum mikil tækifæri í því og við sjáum tækifæri í því að koma með hagkvæmari lausnir inn á markaðinn. Engin spurning. Og þið hafa verið heppin með samstarfsfólk, arkitekta og fleiri sem hafa þurft að koma og hönnuði og annað að þessu. Hvernig er það? Sko ég held að það bara er það sama eiginlega með verktakunum að allur hópurinn hefur staðið sem einn. Arkís, hann Björn Guðbrands hjá Arkís, hann er aðal arkitektinn af húsinu. Hann keypti þetta svæði alveg leið. Húsið er hannað inn í umhverfið. Það er með ákveðna svona hönnuna fítusa sem að ég féll fyrir algjörlega leið. Það er svona vottur af norðurljósum en líka af Reykjanesrauninu í útlitinu á þessu. Innviðirnir eru náttúrulega frábærir og frábærlega útfært hjá þeim. Verkís sáum verkfræðihönnunina. Það hefur allt gengið upp. Þetta var mikið öðruvísi heldur en út af einingalausninni. Þá þurfti að koma með marga nýja lausnir inn í þetta, þannig að þeir stóðu sig alveg glimrandi vel. Þannig að ég held að, og í samvinnu við verktakana leystu menn úr þessu. Þannig að þetta var þéttur og góður hópur í þessu. Það var alveg magnað fyrir þá sem sá ykkur setja hótelið í rauninni upp, hvað þetta gerðist í rauninni á metraða, var það ekki? Uppsetningin svona að mestu leyti? Jú, fyrir þá sem að horfðu utanfrá, sko, þá reis byggingin í rauninni á 3 dögum. Það tók okkur 3 daga að setja einingarnar á sinn stað, en það var auðvitað svolítið vinna fram að því og vinna eftir það, en við erum að gera þetta á rúmu 1,5 ári. Sem að svona öllu jöfnu myndi svona bygging svona taka 2,5 ár. Þannig að þetta var skemmtileg upplifun. Það var líka gaman af því að Suðurnesjamenn þurftu að keyra fram hjá mjög sérstakri byggingu þegar uppsteypan var bara með 3 turnum. En svo passaði þetta allt saman þegar einingarnar koma á milli turnana. Þá var komin bygging og það gerðist yfir verslunarmannahelgi. Þannig að þegar fólk fór í fríi þá vorum við með nýbyggingu og vorum við bara með grunninn og svo þegar fólk kom í fríina þá var komin upp bygging. Það var skemmtileg viðbrögð sem við fengum út í því. Ertu með brotna bílrúðu? Við sækjum bílinn til þín og skilum honum aftur þegar við erum búnir. Við erum sérfræðingar í bílrúðuskiptum og búum að 20 ára reynslu. Sjáum skýrslugerð fyrir öll tryggingafélögin. Bílrúðuþjónustan EHF. Hringdu í síma 863 3455 eða sendu tölvupóst á bílrúðuþjónustan hjá siminet.is. Spyrði út í COVID, þú hefur augljóslega mikla trúa á Suðurnesjunum og Reykjanesunum sem ferðamannastað. Þú vilt styrkja það svæði? Ég held að Reykjanesi sjálf sé hann er óuppgötvaður demantur. Við erum með milljónir. Reykjanesskaginn. Reykjanesskaginn er óuppgötvaður demantur. Það er bara, við fáum gríðarlegan fjölda í Bláa lónið. En það fólk er að fara í Bláa lónið og tilbaka til Reykjavíkur oft á tíðum. Ég held að við getum bætt miklu betur úr á svæðinu og kynnt þetta svæði mikið betur. Og ferðaþjónusta á Reykjanesi er í rauninni, hún er búin að
búin að slíta barnsskónum. Hún það komin ákveðin þroski en hún á helling inni og helling eftir. Og Reykjanesi bara stórkostlegur staður og með þessu frumkvæði sem liggur á bak við Blue Diamond hjá Ríkard Ibsen og fleirum með því frumkvæði öllu þá eigum við eftir að sjá mikla breytingu hérna og þetta verkefni bara að hluta þeirri vegferð að færa svona ferðaþjónustuna hérna upp á vonandi eitthvað annað stig. Blái diamanturinn svona í rauninni heldur utanum Reykjanesskagann allan í rauninni. Já, hann fellur allur undir. Já, þetta inn í diamantinn. Já, og hann einstakur að því leytum til að þú ferð hérna með mjög skömmum tíma á milli alveg stórbrotinna áfangastaða. Út með stampana, út með brimkitilinn, Valarhnjúk. Þetta alveg stórkostlegur staður að heimsækja og kemur fólki ofta óvart. Ég búinn að fara með mjög marga. Núna þegar við verðum að kynna verkefnin Reykjanesi og þetta raunverulega hefur komið fólki óvart. Þetta alveg geggjaður staður að heimsækja og ég hvet alla til þess að heimsækja Reykjanesi því að þetta við eigum algjörar og stórkostlegar náttúruperlur. En nú eru fleiri hótel á Suðurnesjum að stækka við sig og maður spyr sig orðið of mikið framboð eða hefur trú á því að það geti jafnvel bara væri gott ef fleiri myndu byggja? Ég hef trú á því að hvert hótel sem fer í uppbyggingu það stækkar kökuna og ég hef mikla trú á því að við eigum eftir að byggja talsvert svona. Ég ætla ekki að segja kannski núna í nánustu framtíða því að við erum auðvitað á sérstöku tímum í dag. En þegar við erum komin aftur í gang og hér verður allt komið á fullt skrið, þá verður töluvert tækifæri fyrir frekara rými og það alls ekki mettaður markaðurinn fyrir ekki hérna á Suðurnesjum, alls ekki. Og við eigum eftir ég hef sagt það með þetta verkefni að við erum ekki að taka rými af neinum hérna á svæðinu, við erum að stækka kökuna. Og það mun sannast. Við fáum kúnna sem hefðu viðskiptavinni sem hefðu ekki stoppað hérna og þeir munu stoppa hérna út af Marriott og þar lendi stækkar kakan og tækifærin samhliða því fjölgar. Þú alveg sem það að þið munu fá mjög marga viðskiptavinni bara út á Marriott nafni? Já, engin spurning. Tengingin þetta risastórt fyrirtæki á heimsvísu. Marriott stærsta hótelkeðjan í heiminum og þeirra velvildarkort eða loyalty-kort. Það stærsta svoleiðis kerfi í heiminum. Það eru 140 milljónir manna á bakvið það. Það heitir þetta svokallega Bonvoy og bara landkynningin af því að opna hótel sem að fer í gegnum svoleiðis kerfi stórkostleg og okkur hlakkar mikið til við. Það efni var allt tilbúið hjá Marriott en við höfum aðeins hægt á því út af COVID. Þannig að það eru margir staðlar sem að þið hefur þurft að uppfylla bara að vera Marriott hótel? Það ekkert í þessu húsi sem þeim óviðkomandi og það algjörlega, eins og ég segi, það ákveðin þroski og það gaman að uppfylla þetta en það oft á tíðum erfitt, þeir hafa skoðanir á smæstu hlutum upp í stærstu og þetta eru þaulreyndar skoðanir sem að þeir eru að koma með til okkar. Þannig að í fullu trausti höfum við fylgt þessu og ég held að það hafi tekist mjög vel til, þeir eru mjög sáttir. En það að vera með vörumerki eins og Marriott, það krefst mikil saga. Svo er þetta allt með nýjustu tækni hjá okkur að sjálfsögðu. Þannig að það er bara allir opnir núna sko. Við verðum með svona mobile síma lykil, þú getur bæði fengið lykil eða þú getur opnað með símanum. Svo það sem við erum að, í rauninni, þetta nýbreytnin í þessu að við tókum sem sagt einingar frá Kína. Allt sem við sjáum í herberginu í rauninni framleitt þar og kom í þessari sendingu. Allt nema dýnurnar og sjónvörpin. Marriott gerði mikla kröfur á það að þeir myndu skaffa dýnurnar og sjónvörpin, þetta svona upplifun gestsins, en allt annað í herberginu kom bara svona og var bara tilbúið. Þetta auðvitað ákveðin nýbreytni
hérna í markanum hjá okkur og við erum svakalega ánægðir með bara hvernig til tókst og gæðin í þessu. Þetta eru 22 fermetra herbyggi, þessi King herbyggi hjá okkur og svo erum við með nokkur 18 fjölskyldaherbyggi sem eru 27 fermetrar. Og svo flugstöðin bara... Ja, við erum bara á flugvellinum. Frumkvölarnir í þessu verkefni og stærstu eigandun, þið ætluðu í raun ekki að reka hótelið, þið ætluðu að fá aðra en þið fenguð það pínlítið í fangið. Við fengum það í fangið og það hérna, það var áskorun. Það áskorun sem við tókumst á við núna í desember og með mjög samhentu átaki og mjög öflugu stjórnarteymi þá hérna tókst að setja saman nægilega öflugt teymi til að leiða þessa Marriott vinnu áfram. Við fengum hótelstjóra frá Hollandi, Hans Prins og aðstoðar hótelstjóra Ívar Sindra Karlsson sem settu saman hérna lið sem þið sitjið inn í árangurinn. Þeir eru búin að búa til hótel á hérna undraverðum tíma. En þá var COVID, allt tilbúið, hér eru þið tilbúin að taka bara á móti gestum, eldhúsi kom í gang, barinn, allt tilbúið. Hvernig sú upplifun og vera með nánast loka land, ef við getum orðað þannig, fyrir ferðamönnum og öllum? Og öllum. Upplifun, hún auðvitað bara eins og fyrir okkur öll, hún mjög sérstök. Þetta svolítið, þessi tilfinning að labba hótel núna eins og palli einn í heiminum raunverulega eins og margir hafa sagt. En það hérna, þetta auðvitað þannig að við erum bara að díla við þetta og að glíma við þetta og við munum fara í gegnum þetta. Við sjáum ekkert nema bjarta framtíð, við erum að takast á við COVID með ábyrgum og ég held eftirtekt að verðum hætti hérna á Íslandi. Teymið okkar búið að standa sig framúrskarandi vel, maður hefur svakalega mikla trú og traust á því sem þau eru að gera. Ég held að það muni raunverulega virka sem landkynning fyrir okkur. Ég held að þegar hlutinni fari í gang aftur þá verðum við tiltölulega fljóta að komast í samt lag, en þetta eru sérstakir tímar. Þið búin að hugsa einhverjar leiðir, bjóða Íslendinga velkomna, þetta eru þeir alltaf velkomni, en reyna að ná kannski meira í landan hérna á meðan að þetta að jafna sig, þetta ástand? Já, og þar höfum við samkeppnisforskot nefnilega. Það auðvitað, allir hótelrekendur í dag að velta fyrir sér hvernig þeir geta náði í þessar auka tekjur, þó við lifum ekki á heimatekjunum, þá getur það orðið til þess að við getum farið á stað aftur, en við eigum Reykjanesið. Þannig að við höfum hug á því að bjóða fólk í ferðalag á Reykjanesi og raunverulega koma og skoða þessa náttúruperlu sem að Reykjanesi er. Það ekki leiðilegt að koma í heimsókn á fyrsta Marriott hótelið á Íslandi og hérna erum við með glænýtt hótel og getum boðið upp á flottar veitingar og meira þess að verðum við með kokteil sem að verður hérna með ívafi Reykjanesins í. Hvenær sérðu fyrir þér hvenær fyrsti gesturinn mætir? Já. Það verður einhvern tímann í vor eða sumar. Gangi vel. Takk fyrir. Já, við erum að upplifa skrýtna veiru tíma, en við hjá Víkurfréttum höfum verið með öfluga blaðaútgáfu á tímum COVID-19 og fengið frábær viðbrögð við því. Endilega farið á vefsíðu okkar vaff.is og sjáuð veglegt blað með fjölbreyttu efni. Við erum að tala 70 blaðsíður í rafrænu formi. Við stöndum líka fréttavaktina á vefsíðun okkar vaff.is og erum með nýjar fréttir daglega. Við hvetjum ykkur til að senda okkur ábendingar efni í okkar miðla á vaff hjá vaff.is. Við endum þáttinn á skemmtilegum fjarflutningi sönghópsins Vox Felix á hinu þekkta lagi Magnúsar Kjartanssonar, Þakklæti. Takk fyrir þetta og sjáumst í næstu viku. Það að koma sumar.